Kuidas muutunud majandus ja muutuvad ootused ülikoolidele? Millised ootused on ülikoolile, ühiskonnal ja mis on TalTechi roll majanduse konkurentsivõime ja teadusmahuka majanduse arendamises? Selline suur küsimus, selline põhimõtteline küsimus. Küsimus tegelikult on selles, et meil ei oleks seda hirmu. Teadlaste ja ettevõtjate vahel konkurent ei ole teine ülikool Eestis. Või konkurent ei ole teine ettevõtte Eestis. Okei, no mingis valdkonnas segmendis seda natuke on. Konkurentid on kõik väljaspool Eestit. Kui ülikoolid panevad seljad kokku, kui me räägime näiteks laborite võimekusest, on selge, et kui igaüks ehitaks täiuslikud laborid, siis need oleks alakoormatud vähemalt meie praeguse majanduse mahu juures. Et teeme seljad kokku ja saame nagu paremat tulema. See tekiks sellised ettevõtted, et inimesed peavad liikuma ülikoolist ettevõtetesse, ettevõtetest ülikoolidele, ülikoolidesse, sest läbi liikumise tekivad seosed ja tekib innovatsioon. Ma ise mõtlen niimoodi, et ülikool kui eeskuju. Ja kui ettevõtetega nagu rääkida, siis üsna tihti kirjeldatakse mingit sorti barjääre, et on see siis hirm või mingid muud asjad, aga et kelle poole pöörduda, mis on kulu, pikk on projekt, mis pärast saab. Ehk et barjäärid tunduvad eesolevat ja siis jah, ülikool kui eeskuju mingit sorti nagu proaktiivsus. Et erasektor teab, et... Seda laadi küsimused tegelikult on kõikide teadlaste ees taaskord üleval, et milline on tegelikult see risk, mis kaasneb uute tehnoloogiat arendamisega. Kuidas me seda suudaksime maandada? Samamoodi on ju eetilised küsimused. Kellega ma üldse koostööd teen? Mis moodi ma koostööd teen? Kas Hiina teadlastega on mõistlik täna see, et tegelikult oodatakse teadusarendustegevusest järjest rohkem sellist ühiskondliku mõju ja väärtuse loomist? Et me vaatame näiteks neid globaalseid diskussioone, näiteks OECD lauad, aga siis seal ei räägita nii palju sellisest uudisimu teadusest, kuivõrd sellest, kuidas teadus saab panustada meie ees seisvate suurte väljakutsete lahendamiseks. Olgu see siis on ju roheteemad, olgu see tervishoiukriisid, kõik see. Hea tipptasemel kommunikatsioon suudab lappida väga palju auke, lõhkuda väga palju barjääre ja tuua see kõik ettevõtetele lähemalt. Proaktiivsus, nähtavus ja mida mõõdad seda saavutada.